Itu perasaan yang dulu. Halo. Halo. Itu perasaan yang dulu. Dia bukan nama kamu. Belong. Belong. Kerbau namanya, Ricky. Hah? Yang tadi? Alar ko suke, patamangki tu buitna. Set, nang lito. Na iate duku, mai pakai. Wih, nakanta ko api damo, Ampo. Salumaran itu. Oh, Banga. Iya. Oh. Mana kamu? Iya, ngalo sama Pasirago. Ini tu inana tu. Kaparengngesan itu. Mana tu? Iya. Ya, Bang, Balanni dolo tu buku. Jadi misa apa lagi? Balanni dolo tu itu. Jadi pasti simpor apa atau plastik nanti lagi sar-sar. Nah, betul. Ada, rapat tu sana sekuan dulu, pokoknya. Dari mana itu? Masugi komi. Iya. Sekolah. Oh, ya, Rito. Iya. Mantap. Iatu garis besar tengka la tapotengka lan te disanga kumua ma'pasurru' ba'tu ma'pasullu' tande rapasan. La disampa' tu mintu' patuoan. Situru' bulu napobulu, kuli' napokabu'tuanna sia kamemba'karanna tedong. Sia sejarah umba susi tempon dio mai sae lako totemo te, na den tu disanga ma'pasurruk. Mangka disampa' to, la dituro misa' birang misa' baine, misa' birang misa' laki. Mangka to la tadullu duka umbanna ke disanga pantulu sala dako' ke mangriu batuki. Kada to dolota re nakuai pantulu sala. Ianna kuai pantulu sala battuananna iatu ulunna atena, tae' naipopenninan lako tongkona. Iatta mangriu batu to, rarana ri tu la diparokko, to bo'bokan induk batu, na iatu duku'na takande rampa, mintu'ki to rampo to allo iato ke mangriu batuki. Mangka to la misa' dukapa birang, la diala tulak balakan, la dullu dukamo dako' to. Mangka to parete sia tande rapasan, la didullu nasang dako' to. Ianna puramo to, la disipa'mo tu to mangala. La disipa'mo. Ba'tu la dibenmo kandena tu to mangala to mangkambi'. Ianna mangka to, la tassu'ki inde te lakon la batatta diong lu, talompo pessurrukki, pessullukki tu tande rapasan dio. Iatta mane rokko dako', la dolo to mate kendoke, tu tedong inde te, la male nasang turu' tande rapasan rokko. Saeki rokko to dipotengguririki pentallun tu tande rapasan, namane dipasulluk, tama sulluk. Tako kita tiro tu aganna.